Adissiatz a totes e a tots, uèi per aquel novèl numèro d'Eveniments, soi a la frontièra entre lo país lemosin e perigordan, ont me vòi incrustar dins una emission, pas la d'ÒC Tele, mas dins l'emission Crin Crau, difusada sus la 7 a Limòtges. Cossí se prepara l'emission Crin Crau, cossí se desbana lo rodatge, lo tornatge e la difusion? Jean-François Vignaud va respondre a totas las interrogacions. Adieu, Samira. Bon, ai trobat lo luòc. Ouais. Aisidament. Lonzament, mas... Aisidament. Cossí vas? M'o fai pas pus mau, quò va. Plan? Oui, à peu près. Bon. Diga-me, quin es lo programa que vòli tot saber? Alors, aquí, nos som trapats a far lo prochain numèro de Crin Crau. Una pita emission que se difusa tot lo mes sus la 7 a Limòtges, una emission tota dins la lenga dau país. E aquí, coma qu'es l'emission dau mes de febrièr, febrièr a pus près o a l'entorn de la prumièra difusion, i aurà lo dimars gras, e i aurà aquí dedins un sujet, cosina, un sujet que farà 2 minutas 30, 3 minutas. E donc, sirà l'ocasion de parlar d'un dessèrt emblematic dau dimars gras en Lemosin, qu'es lo petit levat au prunèu, en francés, tarte aux pruneaux. Donc es aquí que se va desbanar ton emission, es aquò? Ouais, ouais, dins la cosina, aquí. Anem, ven amb ieu. Podèm dintrar? Cossí se ditz lemosin? Sabètz dintrar? Sabètz dintrar. Çò que la femna lo coneisse bien coma bèla-mair. Perque totun, figura-te que n'es pas tan aisat de trobar dau monde que son prèstes a aculhir de la gent, perque i a beucòp de monde que se mesfian per rapòrt au Covid e companhia. Donc, qu'èra que nos voliam far quauqua ren autorn dau petit levat de Carnaval. E, bon, me i ai sonhat ma bèla-mair perque sabiá que lo fasiá bon. Quò me permet de veire de la gent, de parlar, surtot totara qu'es una epòca bien trista per nos, per la tele. Ren, nos ne vesèm degun, n'i a beucòp de mòrts autorn de nos, alors, nos vesèm daus jòunes, voilà, qu'es un plaser, vraiment. Alors, je sais pas ce que vous en pensez, on va rester très classique au début, on va faire un détail des différents ingrédients, de la quantité qu'il faut. Au printemps passat, au mes de junh, nos viguèm que la vila de Limòtges lancèva un apèl d'òfres per la fornitura d'emissions, donc mensualas, 6 minutas en occitan, e qu'èra l'apèl d'òfres d'un montant de 15 000 euros. Bon, alors, 15 000 euros, quò te pareis un tant important. Après, tot bien passat dins lo coin, quand que te paia lo tecnician, locacion de camèra, lo montaire e companhia, 10 emissions per an, dau mes de setembre au mes de junh, e doas emissions que volèm que, enfin, que, coma quò qu'i apèlan quò quí, dau best-of, te tornem montar ta besonha per doas emissions de l'estiu. Que n'am demandat a la Luciana de nos preparar dos petits. Qu'es a dire que n'i a un petit qu'es prèst, entà que nos sortiram dau forn coma si auriá prèst. Quí nos avèm la transformacion de queu-quí, normalament, i a per un quart d'ora, bèla demi-ora per quò lève, alors nos podèm atendre que siá bien levat, veire après coma o enrolar, aigar lo prunèu dessús, bon, veiquí, lo metre au forn, e qu'es aquí que n'i a lo super efèct especiau, que n'atendèm pas que la cosinièra i faça son trabalh, òp, nos sortèm l'autre qu'ei fach deman. Ah, los trucatges, es aquò, nosautres que volèm saber, son los trucatges dels rodatges, cossí fasètz? Qu'es Luc Besson que m'a soflat, lui, oui, autrament, jamai non auriam eu l'idèa, non. Ouais, ouais, ouais. Vous vous mettez comme ça. Oui. Là, vous allez prendre, vous l'ouvrez et vous refermez. Oui. Et vous dites maintenant, elle va cuire pendant, je sais plus. Ah oui, d'accord. Bon, allez, Hubert, allez, voilà, aquí n'i a per demi-ora. Et moi, je suis sur la pendule, tu verras. Vous dites à votre mari, je vais sortir le truc, oui, et vous prenez le torchon. Ah bon ? Comme ça, ça vous donnera de l'élan. Heureusement. Allez, ça tourne, allez-y. Bon, alors, i prene mon torchon, se va veire ce qu'ei cuèch. Voilà. Coma fai veire un pauc coma autre fait, après fau faire surament dau copar es èrbas, tot quò que sorgís, ce qu'es bien de mòde per, voilà, ieu pense que quò qu'es un pauc long, qu'èra. Qu'es un pauc long, hein, qu'es un tornatge que se fai pas entau. Et ça tourne, Richard, le clap. C'est bon ? Le clap ? Mais n'ai pas una competéncia darrèr tecnica. Après, belèu coma competéncia, qu'es belèu mai la coneissença dau terren e la coneissença de la gent. E saber ti ne veire par rapòrt a, ben, te, si nos fai un sujet, par exemple, sur Carnaval, alors Carnaval, oui, bon, ben, i a le pet e le va, allez, tiens, ben, bon, en generau, qu'ei me que chausi lo mot. Mais bon, nos som drubits a totes les proposicions, par exemple, Richard o Jean-Paul, donc, nos trobem de la gent, mais bon, en generau, qu'es plutôt me. Geograficament, nautres nos siriam plutôt sur tota la region lemosina, lo Perigòrd vesin, veire la Charanta lemosina. Après, per lo facilitar, perque me sai d'aquí, qu'es plutôt la Nauta Viena e la Corresa. Qu'es rai que nos va un pauc mienh creusa. Mais si dans l'ocasion, nos i montem, le problèma qu'es plutôt que en Creusa, n'am un pauc mienh de contacte, aquí. Qu'es çò que fai la dificultat. Una emission al còr d'una autra emission, espère qu'avètz pogut descobrir de causas sus las colissas. Quant a ieu, es ora de vos dire al còp que ven per un autre eveniment. E ben, m'avètz daissat un bon tròç o pas? Eh, que vos vesi totes que manjatz.